Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ: Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан ихыҵит 75 шықәса. Ԥсҳәытәи абжьаратә школ аҟны аҵара шықәс иалагеит. Ахәыҷқәа рлымҳа ачымазара зыхҟьо аилкаара иазкыз апедиатрцәа рсеминар мҩаԥысит Аҟәа. 75 шықәса ихыҵит Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан. Иара иаԥҵамҭақәа иаԥсоу аҭыԥ ааныркылоит аԥсуа литературатә ҟазараҿы. Витали Амаршьан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа далауреатуп, Ахьӡ-аԥша аорден ианашьоуп. Аԥсуа сахьаркыратә литератураҿ иара аҭоурых аҟны зҩымҭақәа рыла ианалукааша аҭыԥ аанызкыло, Аԥсны жәлар рпоет Витали Амаршьан ԥсабарала илоу абаҩхатәра ахә ҳаракны иршьахьеит аԥхьаҩцәеи алитератураҭҵааҩцәеи акритикцәеи. Иара еснагь ихы аӡыргара дашьҭамызт, убри азоуп уажәгьы ателехәаԥшрала сцәажәара аҭахым ҳәа зиԥхьаӡаз. Апоет ашәҟәыҩҩы инапы иҵиххьоу апрозатәи апоезиатәи арҿиамҭақәа еицырдыруеит аӡәырҩы. Дара шьаҭас ирымоуп абаҩхатәра, ауаҩыцқьара, аџьабаа. Абас азгәеиҭоит аԥсуа литератураҭҵааҩ, Витали Амаршьан изкны имаҷымкәа апублицистикатә статиақәа зкьыԥхьу Руслан Қапба. Витали Амаршьан ибаҩхатәра иара абри изларулкаауа ҳәа са исыԥхьаӡо убриоуп, абри ижәлар гәакьа рҭоурых ами ихьааны, ихьааганы, уаҵәтәи рԥеиԥш, рразҟы, рҭоурыхтә лахьынҵа абри дазхәыцуа, иажәеинраалақәа рҿоума, иҭоурыхтә романқәа рҿоума, убри убоит ижәлар уаҵәтәи рԥеиԥш, рлахьынҵа зегь раҳа ихьааганы, сахьаркыратә ажәа зызкуа дреиуоуп. Џьгьарда ақыҭан ииз Витали Амаршьан ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Москватәи алитературатә институт. Уаҟа иҵара анхиркәша, дхынҳәуеит Аԥсныҟа, аусура далагоит агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы. Нас диасуеит ажурнал «Алашара» аредакциахь. Иара ирҿиаратә мҩа далагоит поетк иаҳасабала. Инарҵаулан иаарԥшышьа дақәшәоит ауаҩытәыҩса иҩныҵҟатәи идунеи, ауаҩы иԥсабареи реизыҟазаашьа. Витали Амаршьан иажәеинраалақәа рыла ирылхуп ашәақәагьы. Ус еиԥш иҟоуп «Уҿыха, сашәа». Уҿыха, уҿыха, сашәа, уҿыха, уҿыха, сашәа, уеилыха. Витали Амаршьан дравторуп ароманқәеи апоемақәеи жәпакы. Аҭоурыхтә роман «Аԥсҳа» аԥсуа жәлар аабатәи ажәбатәи ашәышықәса рзы ирхыргаз атәы еиҭазҳәо, аԥсуа литератураҿы аҭыԥ ду аанызкыло акоуп. Даара крызҵазкуа ҭоурыхтә ҩымҭоуп. Леуан ихаҿсахьа, иара иаамҭа дызлыҵыз, дызлагылаз аԥсуа ҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы Леуан ихаҿсахьа иацызго даҽа литературатә хаҿсахьак аԥсуа литератураҿы избом. Витали Амаршьан ипоезиаҿы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит ихатә гәырҩа здиҳәало, иԥа заҵә Беслан Амаршьан ихьӡ зынҩыло ажәеинраалақәа. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан фырхаҵала иҭахаз Беслан Амаршьан ианашьоуп Леон иорден. Уи ааха дуун, хьанҭа дуун изыҟалеит ихы аԥсҭазаараҿы, аха убас агәырҩацәгьа игәы ишҭаҳазгьы, ихаҵамырхакәа дышмаршьаныз удырыртә, ифырхаҵара, иуаҩра, иӷәӷәара, идоуҳа ԥсымҽхара иабзоураны зегьырҭам аҩымҭақәа аԥсуа литература иалеигалоит, «Уашхәа мақьаԥсыс» уҳәару, «Амш ахәлара ҳамнахаанӡа» уҳәару, ироманқәа, иповестқәа, иажәабжьқәа. Витали Амаршьан иреиӷьу иаԥҵамҭақәа кьыԥхьуп аԥсуа поезиа антологиаҿы. Иара иахьагьы икалам шьҭа аимҵац, аԥхьаҩцәа ирзыԥшуп иҿыцу ирҿиамҭақәа. Альбина Жьеԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит ареспубликаҿы иҟоу аҳәаахьчаратә усбарҭа аиҳабы Дмитри Иудини актәи ихаҭыԥуаҩ Амир Амирови. Аԥсны имаҵзуратә уалԥшьа анагӡара хиркәшоит Амир Амиров. Аԥсны Ахада Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа Аԥснытәи русбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иусуразы. Аԥсны шәыҟазаара аҿҳәара анҵәоит, иахьынӡаздыруа ҳаԥхьаҟа шәмаҵураҿы аҭыԥ ҳаракы шәзыԥшуп, ишәыдысныҳәалоит. Агәра згоит Урыстәыла аизҳасыӷьара ишәылшо шырацәоу. Аԥсны Ахада убасгьы иҳәеит, аинрал Дмитри Иудин еиҳабыс дызмоу аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа иҟанаҵо адҵак ду шамоу ҳәынҭқарразы. Амир Амиров Аԥсны Ахадеи ареспублика ауааԥсыреи аиҳабыреи амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи иҭабуп ҳәа реиҳәеит русеицуразы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада аҳәынҭқарратә ҳәаа ахьчара аус аҟны хаҭалатәи илшамҭақәа рзы Рауль Ҳаџьымба аполковник Амир Амиров аҳамҭа изыҟаиҵеит. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц Аладатәи Новгород иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны диԥылеит аобласт агубернатор Валери Шанцев. Иара еиҭеиҳәеит арегион арҿиара аԥеиԥш, иара убасгьы атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа ирҭиуа иаархәо. Аԥснытәи аделегациа ажәалагала ҟанаҵеит Аладатәи Новгород аобласти ҳреспублика ахәаахәҭра аус аҟны рылшамҭақәа ирызхәыцырц. Анаҩс еицәажәеит Аԥсны ахаҭарнакцәа ражәалагала шҭырҵаауазы. Беслан Барцыци Валери Шанцеви убасгьы иаҭааит Урыстәыла аԥеиԥш захьӡыз ацәыргақәҵа. Беслан Барцыц убасгьы деиԥылеит Аладатәи Новгород аобласт ахәаахәҭра агхатә палата аиҳабы Дмитри Краснов. Ирылацәажәеит аекономика усхкаҿы русеицура азҵаарақәа. Ахәҭакахьала, Аладатәи Новгород аинвесторцәа Аԥсны радыԥхьалара азҵаара. Аԥыза-министр Беслан Барцыц напхгара ззиуа Аԥснытәи аделегациа убасгьы иаҭааит ареспублика Мордовиа. Имҩаԥысит аратәи ареиҳабыреи дареи реиԥылара. Беслан Барцыц иҳәеит, Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аицхырааразы анапызҵаҩу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Мордовиа аекономика Аԥсны ишыҟоу, аха макьана ишмаҷу. Анаҩс имҩаԥысит Аԥснытәи Мордовиатәи аглыхратә палатақәа рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Арҭ амшқәа рзы 23 шықәса раԥхьа аԥсуа еибашьцәа ажәыларақәа ирҿын ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә Аԥсны ахақәиҭтәразы. Сентиабр 22, 1993 шықәса рыҽны, Аԥсны мрагыларахьтәи афронт архәҭақәа, Аҟәеи Очамчыреи еимаздоз амҩаду ахәҭа дук ахы иақәиҭны инаӡеит Кындыӷ ҿыц ақыҭаҟынӡа. Убри анаҩсгьы, Очамчыра араион аибашьцәа имҩаԥыргаз ажәыларақәа ирыбзоураны, Бабышьратәи аҳаиртә баӷәаза еихсыртә еиԥш аҭагылазаашьа роуит. Уи акыр ихадан Қарҭаа Аԥсныҟа еибашьра иааргоз аҳаирпланқәа ртәара аԥырхагахара аус аҟны. Арҭ ажәыларақәа аԥсҭбарақәа рыцын аԥсуаа рганахьала. Сентиабр 22 рыҽны, мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа ирылшеит ареспубликатә хәышәтәырҭеи ахшараиурҭеи рхыбрақәа ампыҵахалаҩцәа рҟынтә рҭарцәра. Аԥснытәыла ахьчара аминистрра архәҭақәа Ачадаратәи аихамҩа аҟнытә ажәылара иалагеит аҳабла ҿыц ахақәиҭтәразы. Дара ирылшеит аҩнеихагылақәа рҟынӡа анеира. Сентиабр 30 рыҽны, Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны аиааира 23 шықәса ахыҵра аназгәарҭо Аҟәа имҩаԥгахоит ԥсра зқәым аполк иалахәу рныҟәара. Иахьа уи аиҿкааҩцәа апресс-конференциа мҩаԥыргеит аинформациатә маҵзура Спутник аҟны. Ԥсра зқәым аполк аныҟәара далахәхоит иара аиҿкаара аидеиа адгалара азыҟазҵаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аныҟәара хацыркхоит аҳҭнықалақь Ацҳа ҟаԥшь аҟнытә. Ихыркәшахоит ахақәиҭра ашҭаҟны. Ԥсра зқәым аполк иалахәу убасгьы ишьҭырхраны иҟоуп хатәгәаԥхарала аибашьраан иҳацхраауаз 120-ҩык рфотосахьақәа. Ари амчыбжь азы иазгәарҭеит ареспублика Аахыҵ Уаԥстәыла амилаҭ хьыԥшымра амш. Аныҳәа иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа напхгара зиуа Аԥснытәи аделегациа. Уаха апрограмма Амш еикәшара иацу аҟны шәахәаԥш Цхинвалантә анҵамҭа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Сентиабр 21 рзы аусура иалагеит Аҟәа араион Ԥсҳәытәи абжьаратә школ. Араҟа аҵара рҵоит 40-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Аҵара ашықәс алагара Ԥсҳәытәи рҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Уи аҽны Аԥсны актәи ахада ифонд ихьӡала аҵаҩцәа ирыҭан аҵара апроцесс аҟны рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Еиҭалҳәоит Алина Кәартаԥҳа. Ԥсҳәытәи абжьаратә школ аҟны игеит аҵара шықәс ҿыц алагара иасимволу раԥхьатәи аҵәҵәабжьы. Хаҭала ари амш ныҳәа аҽалархәразы Ԥсҳәытәи абжьаратә школ иаҭааит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какобеи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиеи. Асасцәа ирԥылеит ашкол анапхгара. Аҵаҩцәа уи аамҭазы аныҳәа амҩаԥгаразы аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа ирҿын. Иҳәатәуп ргәы хыҭ-хыҭуа ари амш ишазыԥшыз. Ирҳәеит, сынтәатәи аҵара шықәс ҿыц алагара ргәалашәараҿы наунагӡа ишаанхо, избанзар, иара дрыцаԥылеит аминистр. Ԥсҳәытәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 40-ҩык инарыцны аҵаҩцәа. ашкол ахыбра ҿыцуп, уи иргылан шықәсқәак раԥхьа. Ари аус аҟны иџьабаа рацәоуп Ԥсҳәы ақыҭа ахада Данил Зыхәба. Ҩеихагылак змоу ахыбра аҵыхәтәанынӡа еиҭашьақәыргылаӡам. Аҵаҩцәа рахь рҽазыҟарҵо актәи аихагылаҿы ауп. Данил Зыхәба иажәақәа рыла, ақыҭа анапхгара иаарласны нап адыркуеит ари азҵаара аӡбара. Ашкол аҟны аԥсуа бызшәа арҵаҩы дахьыҟам иахҟьаны изхымсуа ари амаҭәар заҵәык ауп. Ашкол адиректор Анатоли Турков иҳәеит, арҵаҩцәа разымхара иахҟьаны дара маҭәарк еиҳаны ианаԥхьогьы шыҟоу. Арҵагатә шәҟәқәа рыла еиқәыршәоуп. Ирымам аметодикатәи алабҿабатәи маҭәарқәа ракәзар, дара рымчала иаархәоит. Аҵара шықәс ҿыц алагара арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ирыдиныҳәалеит Адгәыр Какоба. Иахьа аԥхьатәи амш ирыдысныҳәаларц абри ашкол ахь саҭааит. Арахь ҳамҩахыҵра ҳхы иархәаны ирзааҳгеит, иаҳа ирыхәо ҳәа иаҳаԥхьаӡоз акомпиутертә техника, нас бжьыла џьара ақәгыларақәак аныҟарҵо, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа анымҩаԥырго рхы иадырхәаша атехника. Ирзеиӷьасшьоит аманшәаларақәа, абзиарақәа. Аҵарадырра аминистрра ахаҭарнакцәа Ԥсҳәытәи ашкол ианаҭаауаз иааргеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьыӡ зху афонд аҟынтә аканцелиартә маҭәахәқәа. Уи ашкол ҳамҭас иалҭеит Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениа. Ҭабуп ҳәа ласҳәоит Џьергениа Светлана Иродион иԥҳа, абас еиԥш агәцаракра абри ашкол ахь иахьыҟалҵаз. Иазгәаҭатәуп уаанӡа Ԥсҳәытәи абжьаратә школ ахь аҵара аминистрцәа шхамлацыз. Адгәыр Какоба иҳәеит, араҟа аҵара зҵо ҷыдала ацхыраара шрыҭалатәу, урҭ шыгәцараклатәу. Ашколқәа зегьы ҳрыцклаԥшуеит, аха ари маҷк аҳҭнықалақь инацәыхаран иахьыҟоу азыҳәаны, шамаха аӡәгьы иҿырхасҭаӡамызт аҵара аус знапы иану. Убри аҟнытә даараӡа исҭахын сылала избарц, ирыгу-ирыбзоу арҵаҩцәа еилыскаарц. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра апрограммала ақыҭа арҵаҩцәа аматериалтә цхыраара рзыҟарҵоит. Уаҟа иарбоуп Ԥсҳәытәи абжьаратә школ арҵаҩцәагьы. Убасгьы Адгәыр Какоба иҳәеит, атәыла ахада ишҟа ааԥхьара шыҟаиҵо Ԥсҳәытәи абжьаратә школ аиҳабы Анатоли Турков Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵаразы. Избанзар, иара иџьабаа акыр идууп аҿар реиҵааӡара аус аҟны. Алина Кәартаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Апоет, апублицист, аиҭагаҩ, данҭаха ашьҭахь Леон иорден занашьоу Александр Бардадеи аус здиулаз аԥҵамҭақәеи аҵара злеиҵоз ашәҟәқәеи Афон Ҿыцтәи ашкол библиотека ҳамҭас иалҭеит иара иан. Убри ашьҭахь ашкол библиотека акәакьқәа руак Александр Бардадеи ихьӡ ахырҵеит. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аурыс поет, аиҭагаҩ Александр Бардадым ихьӡ Аԥсны ибзианы ирдыруеит. Аџьынџьтәылатәи еибашьраан Аԥсны ахақәиҭтәразы иҟаиҵаз маҷым. Иара арахь даахьан изныкымкәа. Алитературатә институт аҟны аҵара аниҵоз ҩызцәас иман аԥсуаа, убраҟа ауп Аԥсны агәыбылра ахьикызгьы. Аибашьра алагеит ҳәа аниаҳа, иҽыԥхьамккәа ашьхала Гәдоуҭаҟа дааит. Данҭаха ашьҭахь иара иуасиаҭ инақәыршәан, анышә дамырҭеит Афон Ҿыц. Александр Бардадым иуаҩышьеи ихымҩаԥгашьеи рыла даԥсыуп ҳәа ҳәаратәы дыҟан. Иара аԥсуа жәлар изааигәан, еснагь Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа дрызҿлымҳан ҳәа азгәеиҭеит апоет ибзианы дыздыруаз Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ арҵаҩы Виачеслав Смыр. Игәеилгашьа, еилҟьашьа, ицәажәашьа, иҟәышра аԥсшәагьы налаԥса-аалаԥсаны иҳәон усҟан, ихы ҳгәы ирԥхеит акәым, дуҭаххартә аҟынӡа ус дыҟан. Нас ижәдыруа аибашьра, ҳаԥсадгьыл Аџьынџьтәылатә еибашьра ҳазҭагылаз ижәдыруоуп. Дымҵааӡакәан уҳәаратә еиԥш, ара дааноуп адырра шыҟаиҵа, аибашьра сцеит Аԥсны зҭагылоу ҳәа аниаҳа, арахь дааит. Аԥсны усгьы идыруан, иҩызцәа идыруан, аҵара ицызҵақәаз идыруан, гәыблыра дуӡӡа ҟаҵаны ара дааит, рыцҳа, ҳара ҳаԥсадгьыл иахақәиҵеит Бардадым. Афон Ҿыцтәи абжьаратә школ абиблиотека ҩышықәса раԥхьа Александр Бардадым ихьӡ ахҵан, машәырны иҟамлеит апоет, апублицист, аиҭагаҩ аус здиулоз, аҵара злаиҵоз ашәҟәқәа ари ашкол ҳамҭас иахьаҭахаз. Абиблиотекаҿы иаартын ауада, 1000 цыра инареиҳаны Александр Бардадым ишәҟәқәа ахьықәыргылоу. Ихьӡ ҳбиблиотека ахҵара иагьахәҭаҵәҟьоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Иангьы иаалҭиит, 2000 рҟынӡа ашәҟәқәа, уи ҳара ҳзыҳәан, ҳара ҳашкол азыҳәан, ҳхәыҷқәа рзыҳәан ҳамҭа дуӡӡоуп, изымдыруагьы даԥхьап, издыруагьы иҵегьы идырра иациҵап, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иаазышьҭызгьы. Александр Бардадым дыргәаладыршәарц азы анышә дахьамадоу инеит арҵаҩцәа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа, апоет иҩызцәа. Фатима Кьыркьиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәыҷқәа рлымҳа ачымазара зыхиоу ашьақәыргылара иазкыз апедиатрцәа рсеминар мҩаԥысит Аҟәа. Иара еиҿкааны идҵоу амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷқәа ргәабзиара арӷәӷәара ахәыҷтәы фонд апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны. Асеминар аҟынтә излацәажәоз Амра Мҷыԥҳа ланҵамҭаҿ. Адунеи аҿы аҳақьымцәа рыстатистика ала, ииуа 1000-ҩык ахәыҷқәа рҟынтә аӡәы алымҳа ачымазара имоуп. Ҳтәылаҿгьы иҟоуп ари апроблема. Акраҵанакуеит асаби данилак ашьҭахь заа ихьуа ашьақәыргылара, ианаамҭоу ихәышәтәразы. Жәларбжьаратәи аиҿкаара ЮНИСЕФ ацхыраарала Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп ари аус аҿы ахархәара ззыруа амыругақәа, иаартхоит хаз уада. ЮНИСЕФ ахаҭарнак Лиана Мканԥҳа лажәақәа рыла, макьана избам уи ахьықәыргылахо, ахәыҷтәы поликлиника, мамзаргьы ареабилитациа центр аҟны акәу. Аҭҵаарақәа рыла ари аҩыза иҷыдоу ауадаҿы 40 000-ҩык ахәыҷқәа рыдкылара алнаршоит. Убри аҟынтә иуҳәар ауеит, атәыла зегьы ахы аҵыхәа иазхоит ҳәа. Иахьа уажәраанӡа ахәыҷқәеи адуцәеи ибзианы иахьынӡараҳауа злагәарҭо амыруга Агәыӡератәи ахәышәтәырҭаҿы акәын иахьыҟаз. Ҳара ҳкабинет аҿы игылоуп аудиометр ҳәа изышьҭоу аслух гәазҭо аппарат. Уи аппарат даҽаџьара Аԥсынтәыла џьаргьы иҟаӡам азыҳәаны, апроблема змоу ахәыҷқәа, адуцәа ҳа ҳҿоуп иахьаарышьҭуа. Даара ҳақәгәыӷуеит уи аппаратура анаалак, уи апроблема змоу ахәыҷқәа заанаҵы игәаҭаны диагностика ҟаҳҵоит. Аҟәа имҩаԥысуаз ардырратә семинар ахь иааԥхьан атәыла ахәышәтәырҭақәа рҟынтә аҳақьымцәа, хаҭала алымҳа ахәышәтәра знапы алаку, насгьы аԥсихологцәа, алогопедцәа, ахәыҷтәы ҳақьымцәа. Ладвитәи ахәыҷтәы центр аиҳабы аҳақьым Сандра Кәышкиа иҭалҳәеит алымҳа ачымазара шьақәзыргыло амыруга ҿыцқәа рхархәашьа, насгьы лԥышәа аҟынтә аҿырԥштәқәа аалгеит. Ибзианы измаҳауа ахәыҷқәа рчымазара ашьақәыргылашьа амаӡақәа дырзааҭгылеит. Ҳаԥхьаҟа Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ацхыраарала абжьы узырҳауа аппаратқәа раахәара азгәаҭоуп. Шәхәыҷқәа ргәабзиара шәеиҷаҳарц азы инашәыгӡалароуп имариоу аԥҟарақәа. Урҭ рахь иаҵанакуеит атеребага абжьы мыцхәы ашьҭыхра аанкылара. Иара убасгьы ахәыҷқәа ахьҭа анрылала, алымҳа ачымазарахь имиасырц азы ианаамҭоу аҳақьымцәа шәрыдҵаала. Амра Мҷыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом. Анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа иҿагыларҭа. Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәыршҩы леиуеит, адыд мацәыс ацны, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 5-8 метр, 13 метр рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 9 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа. Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 17, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 17, ҽынла 19 градус, Очамчыра уахынла 17, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 17, ҽынла 22 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 10, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәыршҩы леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 23 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 19, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 10, ҽынла 23 градус, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Иԥханы шәҽеилашәҳәала, шәахьыҟазаалакгьы агәабзиара шәзеиӷьасшьоит, абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы ииашәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит.